Previously on It's Got to Be Me. And if yuh in deh nuh answer mi, yuh in deh? If yuh in deh, blink one time. Look here, mi a go warn her now. Yuh see, if she ever pop up, mi a go slam inna her face. Memba mi tell yuh, mi don't run joke. Yuh nuh fi go to dat, man. Yuh nuh fi go to dat. Yuh nuh fi go to dat. A wah dis yah? Wah nuh a deep suffer? Eh? Unu lef mi boyfriend. Little pig, little pig, let me in. Talk, see pain nuh done gone, yuh know. Yuh see, anytime mi come back, mi a be big bad wolf, yuh hear? Wait, wait. Yuh, it's alright. Yo, Jack. How yuh deal wid? Di ting up. Man, forward round pon di front, no man, mek wi have a drink, no man, cause wi fi have a talk, yuh know, mi friend. Forward round pon di front, mek wi have a drink. Weh deh? Yeah, man, forward, mek wi have a drink, man. A wah deh, man, cause wi need fi talk, yuh know, bad bro. Yeah, man, something need fi brush up, man, so mek wi get di ting organized. Cause right now, even a nuh long time, yuh know, mi all haffi go pon a date. Yuh see, friend? Yeah, move so, mi general. Bwoy, mi fi tell yuh, youth. Nuh normal, yo. Bwoy, gwaan hold us. Hey, Shop, Shop, yuh line up two drink a rum deh fi mi and mi friend. How a gwaan, mi friend, wid yuh? Bwoy. Rizal, a happen, youth? Hold on deh. Hey, rice two rum deh fi mi deh. How a di herbs, mi friend? Yeah, man. Yuh nuh look good, man, cause after weh night weh gwaan, star, mi lef yuh gone, mi nuh know wah gwaan. A wah gwaan? Bwoy, when mi a lef and a forward round back inna di village, bredda. Fallon sitten deh, man, Fallon bredda and him cousin attack mi, youth. War dem a war, mi bredda. Fi wah? Fi wah? A tell mi bout food and pepper, bredda. After mi buy food fi Fallon, mi never buy food fi no man. Man a come tell mi bout food and pepper, bredda. Wah dem licky licky bwoy dem, man? A wah bwoy dem a deal wid? I don't know, youth. So yuh couldn't call mi? True mi know seh yuh gone and yuh do yuh ting, bredda. Mi never too waan disturb yuh ting, dawg, cause, yuh understand? Vex, yuh know, star. Mi fi tell yuh, youth, a true a Fallon mi love it out, yuh know, youth. Cause if I never Fallon, all this morning, mi da link yuh from early and wi circle, man. Bwoy, lucky, yuh know dat, yo. Yo. Bad man, and mi a come fi have a drink and a mek yuh know seh, yo, party after yuh lef off deh, yuh know, party. Yeah. Mad vibes, yuh know, teacher. Yo, mi end up all a KFC, yuh know, mi friend. Yeah. A so mi kick back inna KFC. Mad. Yo. Yeah, man, bredda, mi seh, mi just seh, yo, ma'am, just order. Right. Wah deh, man, babes order pizza. Mi order a six piece. Inna KFC? Yeah, man. Boom. A which KFC? No, mek mi tell yuh, man, yuh have a pizza outside, right? A so. Oh, oh, oh. Yeah, weh yuh order. A which part, a which world yuh gone, no, mi a tell yuh how di place set up. It nice, man. It nice, it nice. Yo, mi waan go back down deh. Yeah, things nuh go on, man. I'll check pon Andrew, see how far. Fallon, weh yuh a go? Stop, lad. Weh yuh want? Weh yuh ask weh mi a go for? Yuh nuh look bout breakfast? Look bout which breakfast? Yuh eye too long. Look bout breakfast, mi tell yuh, bwoy. Look bout breakfast fi what, Chop Lad? Yuh waan rake yuh yard? No yard yuh a rake. When mi come back, mi cook. Alright, gwaan and come. And dat yuh waan hear? Yes, man, I want to hear. Gwaan, grin off yuh teeth. Gwaan and come. Chin yuh teeth like when dem show dog fire tick. Gwaan. Gwaan and come. Alright, that's a genius. Yeah, mi G, yo. Yeah, I know, youth. I know mi kinda feel that way, yuh know. 'Cause mi and di girl go out and then she gone wid friend, bredda. If I probably, if mi and her deh apart, bredda, mek a detour, yuh see mi? Mi woulda travel di road and man ambush mi, youth. Yuh understand? So a dat really gwaan? A dat gwaan. So, bredda, big man ting. Yuh knock already? Bredda, wah deh, man? Man sharp like a razor, yuh know, youth. Wah deh? Yo, 'cause one ting, yuh know. Dat di first time. Di first time mi knock yuh, bredda, and I tell yuh, youth. Gwaan good. Yeah, man, a di greatest ting dat still, man. A one day, man, yuh nuh going go mek ducks, yuh know, mi friend. So wah gwaan fi yuh? Right now, mi nah tell no lie, mi still nuh strike yet, yuh know. But mi still inna a ricket still, that's what I mean, sealer. Yuh deh pon a slow pace. Yeah, but mi nah rush it still, yuh see mi? Yeah. Dem a likkle move weh mi deh pon, mi feel seh mi go reach out, man. Believe inna yuhself, yeah, man. Youth. Memba mi tell yuh, man, mi tell yuh, yuh know. A nuh who come first win, yuh know. Memba dat. Finish. Yeah, I would That is it. Stay inna di race and gwaan. But still and still, yuh know, yuh know seh big man ting. Mi haffi go pon a likkle move inna evening still, 'cause Mi mission nuh really top deh so, yuh know. Yuh see mi? Seh yuh mek a move? Yeah, man. Wid mi and di same B. Yeah. Yeah, man. So, mi just wanna come hold a reason wid yuh and really check out, cause from when mi never going get fi link up. Yuh see it? Right now. Yeah. Mi call di one and see what she up to, yuh know, cause she haffi go mek it up wid mi, yuh know. Yuh understand? Just go and hold di faith, yuh know, man. Memba, yuh know, man. Anytime dem bwoy deh violate again, yuh know, just one press. Yuh see mi? Yeah, man. Yeah, cause mi nuh waan late neither, yuh know, so. Watch yuh crime, man. Yeah. If anything, man, mi a go give her one shout and see what she up to. Cause probably mi nuh know if a today mi a bingo still, yuh know, but mi a keep mi finger dem cross. Yuh see? Cause she a see what she a do, yuh know, cause we gwaan better than dat, man. She fi gwaan better. I don't want taxi. A taxi. Hello? Hey, what's up, Brittany? Mi deh here. What happen? I don't hear from yuh, from yuh stop wid yuh friend dem. Everything good? Yeah, man, mi good. Yes, sir. Yeah, mi touch di road, cause, yo, God know mi waan see yuh again, yuh know. Mi kinda busy yah now. Mi cyaan get fi mek it. For real, man. Memba seh yuh left mi stranded like yesterday, yuh know, girl. Mi have something a deal wid. Eh? Yes. So maybe one next time. One next time? Yeah. Well, alright, yuh know. Yo. Really, yuh nuh no sense. Mi nuh no sense. A so yuh a deal wid di man? Mi business. Yuh know, yuh come, come, come. But yuh have a date fi catch, so come. Girl, yuh come like yuh buy di man and yuh just like a dump di man, so it's alright, everything good. Let Shayna, mi a go, alright, go on. Mek mi come on. Later. Yeah, enjoy yourself. Hello. Yuh a deal wid Agnes? Mi deh, yuh know, yuh good? Yeah, man, mi deh yah. Weh yuh a pree fi deh? Mi just deh here boring, nuh really have nothing fi do. Alright, watch out now. Mi have a likkle end chill out spot, yuh know, weh yuh think? And yuh coulda go pon di spot. Alright then, no problem. Mi just get myself together. Alright, so a same place mi fi pick yuh up when mi did let yuh off last night. Can do that. Alright then. I might get myself together. Yeah, man, do that. Alright. Him haffi a feel pain, yuh know. Di one tax haffi a feel pain. All dem deh lick deh weh him tek, mi coulda tek dem fi him, yuh know. Well, dem a two pillar weh soothe his sorrows. Dem name Panadol. A extra strength. Dem wi gi him strength. A dat di strength dem should have when dem a gi him lick dem. Now him a tek strength pill. Him better tek it. So, yuh haffi get waka yuh fix and cut yuh yard, man. Yard get too bushy, yuh know. Yeah, man. Oh. Like, wah a gwaan now? Wah di problem now? Wah happen? Come look fi yuh, go look pon mi so and a seh wah happen, just dry so like yuh tired a mi already. Mi carry two pill come gi yuh fi yuh tek. Yuh nah feel no pain when yuh deh a start up this a sitting yah fi do. Man, likkle pain nah do mi nothing. Tek dem. A Panadol, it wi stop di pain. So if yuh ribs dem chip off or anything, nature haffi go carry back. Thanks for that, thanks. Come like yuh nuh hear dog ask fowl why him go a roost early, yuh know. Yuh know wah fowl seh? Yeah. Him cyaan tek dem lick deh inna fi him side weh dog tek. So follow dog, follow dog. Yuh hear? Anyways, yuh eat from morning? Yuh know seh, I mean, mi just drink some tea. A gas inna yuh belly so? No, a nuh gas inna belly, Poland. Mi did a drink some tea and mi drink one juice wid mi nigga out deh so. Yeah, man, that's it. Bwoy, mi a tell yuh seh mi love a hideout spot yah, yuh know. A hideout yuh call it? Yeah, man, 'cause yuh know seh inna di town kinda too busy fi wi, yuh know, and yuh know what I mean? Yeah, at least wi can get fi know each other more. Bwoy, mi nah tell no lie, every time mi look pon yuh, yuh just a glow so. Mi suppose fi a act. Mi nuh know if yuh a diamond, but yuh just a glisten so all di while, man. Yo, God know yuh, treasure. Yuh better believe it seh mi real, yuh know. Bwoy, mi a tell yuh, yuh know, mi cyaan wait fi get inna dem shorts, yuh know. Pretty likkle yellow shorts, yuh know what I mean? A just patient do things. Yeah. Yuh have to be patient. Bwoy, mi have a lot a dat, yuh know, but mi always a admire how yuh come out. Yuh know dem way deh? Mm-hmm. Yeah, man. Come out nice and clean, 'cause yuh know seh a dat yuh waan see too. Yeah, man, yuh need a good man like mi, man. Yuh see mi? But mi done have yuh, mi nuh have yuh now. Bwoy, mi nuh, bwoy. Or yuh still a think? Nah, wi still, yuh know, babes, but memba seh mi nuh pick cherry yet, yuh know. Mind mi change mi mind, yuh know. Oh God, man. Talk bout, man. In due time, yuh never can tell how long. Good things come to those who wait. Dat a wah mi grandfather tell mi, but him dead and gone long time. Hurry up and eat off di food, wi tek a likkle walk inna di park. Mi almost done. I like di place though. Yeah, and di food taste nice because yuh see meat is No, man, yuh can leave di box here, man. Dem go come tek it up. Yuh see wah mi a seh? Sure? Yeah, man, inna regular day, man. Mi walk a tour place. Tek up a drink. Nah, leave mi drinks too. Mi and di dry head gyal now. Why, Falan? Talk up, talk up, talk up. Falan, yuh know seh dat, yuh know a ting, man and woman world. Man a which woman world? Falan, no, dat nuh Falan, man. Yuh know why mi jail, yuh know. A mi a yuh friend, a mi a yuh world. A wah happen wid di food? Everything a run through mi brain, everything a get mi confused. Wah happen wid di food? Wah happen to mi bredda and mi cousin? Eh? A mi seh, from yesterday, mi nuh really know wah a gwaan. Mi nuh know if a chef put something inna di food or mi nuh know wah a gwaan. But as pertaining to dat, mi nuh know nothing bout dat. Yuh understand? Anyways, cut long story short, yuh still haffi go tell mi wah a gwaan wid dat girl still, yuh know. Settle di story anyway. Settle di story. Alright, look, settle it now. Yuh waan allow yuh out? Weh yuh have up yuh sleeve? Mi nuh have nothing up my sleeve. So yuh so calm. Weh yuh move so humble? Mi just deh a try get some work done inna yard and ting. Mi nah really, a man just walk. So after all a dem deh time deh, yuh never link up wid a girl deh none at all? Why not? So all a di time when mi nuh see yuh, a weh yuh deh? Weh mi deh? Mm-hmm. Mi deh bout di place, man. Mi deh bout di place, fella. Yuh know, mi deh bout di place. Yeah, yeah. Alright. I want you. You good? Yes, yeah, yeah. It's something like that. That's it, man. A yuh did di haircut? Yeah, mi a cut. Yeah, mi a cut for that. But tonight I come down, yuh nah bother cut mi. Yeah, di waka waan fix up. But I'm gone. But yuh nuh really have nobody in yuh life, though. Well. Yuh just go a work and come in. That's all yuh do. And come look fi mi. Otherwise, mi nuh know weh yuh up to. But dem seh every hoe a dem tick a bush. But mi know yuh nuh really have no hoe a bush or no tick, nothing whatsoever. So yuh a seh, mi cyaan get nobody? No, mi never seh yuh cyaan get nobody. If yuh cyaan get nobody, yuh can tek mi. Weh yuh a laugh fah? Friend, Falan. Falan, mi a friend. But all a everything weh a gwaan, yuh nuh see seh a like mi like yuh. Falan. Falan. But a give mi mix off. Falan. Remember. Remember way back dem time when mi seh, yo, I nuh want yuh fi be mi girl when yuh grow up and yuh tell mi no and yuh lef mi and gone. Remember, but true, every time mi see yuh, mi just get bubbly. Eh? Well, from di time dem mi feel seh yuh nuh want serious wid mi, so wi just a G from dat, yuh understand? So mi woulda deh follow back a yuh so up and down. Mi feel seh it a G ting and wi done know a G. Yuh see mi a man? No, as a girl, as a G, but Falan, mi a tell yuh seh, to hold a mi have as a G, it kinda hard fi look pon yuh. Mi know seh sometimes, but I want more than that. I know yuh a seh it, but yuh seh if a man mi lef a long time, Falan, man, mi look pon yuh as a G now. Morning and evening, I don't know. Di morning gone, a evening now. Mi seh evening. It kinda hard, yuh know, 'cause mi know yuh as a G. Yuh understand? Stop call mi G, yuh know. Start seh babe. God. Mi waan be person yuh text morning, noon or night, wake up and call. All dem something dem always a think bout. Mi sorry seh mi never get fi tell yuh dem for a long time. But yuh blind too, yuh know. Yuh blind. Blind fi nuh. A just di fact seh. But I nuh like seh mi a nuh yuh type. No, yuh good and everything and yuh good and yuh seh mi used to love yuh one time. Yuh understand? Mi used to love yuh one time. That love deh cyaan dead out. Mi real. Yuh know. So, wah happen then? Mi cyaan be deh di long time. So what yuh want? Yuh want a serious relationship with mi? Yes. Serious, serious. Yuh nuh have nobody, so yuh nuh have no choice. Think nuh look at yuh head big. Sorry. True love, that's how mi treat yuh. I think. Alright. Okay. Yeah, yuh haffi give mi some time, cause. What kind of time? What, which time? Tomorrow, how much o'clock? Well, mi seh mi a real friend, yuh know, fella, and mi seh, mi never really think. Well, way back mi used to think di way deh bout yuh, but now, from, yuh know, from past years. But yuh nuh see mi with no one. Yeah, mi nuh see yuh with no one, fella. And a yuh alone mi a check for. Alright. What hard inna that? Mi know yuh yard stay, mi know yuh room, mi know yuh kitchen, mi know everything bout yuh. So why not? Alright. My man, we a friend, yuh know. Suppose we go turn couple, and then di friendship we have, we lose it. We lose di friendship. Yeah. Fallon, cool nuh, Fallon, man. Suppose we go lose di friendship, Fallon. We nah lose no friendship. This a friendship weh we have, it mek relationship nice. Yuh nah lose. Nah lose other friend, yuh know, Fallon. Just to try and get yuh other girl, yuh know, Fallon. But yuh have mi as a good friend already, so wah go stop that? Nothing nah stop that. How much o'clock tomorrow yuh think it a done so mi can come back and more finalize it now? Yuh haffi give mi some time, mek mi think bout it, Fallon. Yuh understand? But mi alright still. Thanks fi di pill dem. Yuh understand? Mi deh yah, mi a go, mi a go match up thing too. Mek sure when yuh tell mi wah gwaan, yuh know. And yuh haffi skip my book page, yuh know. I think bout it. Yuh understand? But yeah. And if yuh see weh it a go cause problem fi we friendship, we just love it. It nah cause no problem. Think bout it, as I seh. Mek it stay at that. At least yuh never tell mi no. Mi couldn't, yuh coulda never. Yuh coulda never. How mi did tell yuh no? Yuh nah tell mi no, no. Cause nuh bodda gwaan. Alright, alright, Fallon. We link up. Nuh bodda do no more work. Tek yuh pill dem and go lie down. Yeah, man, yeah, man, we link. Yeah. Alright. Tek care, yeah? Yeah, hug mi again. Fallon, bye. Bye, yeah. Yeah, man, tek care, tek care. Later. Tek care, go, Fallon, go on, Fallon. Bye. Official now, yuh know. Later, yeah. Yeah, no. Alright, Fallon. Yeah. Yuh nuh know wah yuh do to mi, yuh know? Sure. Hug mi up again, man. I'm leave. Fallon, go on, Fallon. Later. And tek yuh pill dem. If yuh want more, yuh know, if yuh want more pill, yuh know yuh nuh haffi call mi. Mi know when fi come back. Mi know when yuh wear out of yuh body. Mi know yuh timing. Nuh worry yuhself. Later, yuh hear? Catch dem, yuh hear? See some apple up deh, some mellow one. You like apple? Pick one fi mi, please, mi. Oh God, mi do anything fi yuh, baby. Come show mi which one yuh want. Eh? See two round deh so, see, and three whole heap round deh so. Dem one deh deh far still, yuh know, but yuh see, front a yuh, anything mi do fi yuh, yuh know, babes. Memba seh yuh waan pick it cherry. Just go now, man. Mi nuh pick it cherry yet. Yuh better do it fast. Pick it apple like a cherry, yuh a go pick it up. No, babes, yuh see one mellow one over yuh head. Yes, that one a pretty, yuh know, that one yuh have to know. This? No, over deh so. Yeah, right deh so. That one a look good, but that one here look better. That's why it's small. Oh God, a that one deh. Mi nuh bodda want, mi nuh bodda want this little one. I see yuh stay. Yuh nuh like small things. Yuh nuh feel like big things, yeah, man. Oh God, yuh see, mi kinda know something bout yuh, but yuh nuh feel, no, but honestly, yuh nuh feel like big things, yeah, man. I enjoy myself, yuh know, man. Talking about babes. A little bit. Yuh see a rain a drizzle. And a Clarks mi, yuh know. Eh? Who mi drop off a apple tree fi yuh? Well, eh? Talking about this and talking about that. Weh yuh see yuhself like in next 5 years from now? Babes, yuh know mi nah tell yuh no lie. 5 years from now, mi a picture mi a inna one nice, decent, big, four room, three bathroom. Yuh see wah mi a seh? Di balcony out deh so. And four likkle pickney deh run up and down inna yard. Yuh see wah mi a seh? Four likkle pickney. Yeah, man. And yuh siddung inna yuh fat GLE, man. Wah yuh a talk bout? But babes, dat a four kids inna 5 years. That's cool, no, man. One back a one, back a one, back a one, no, man. Yuh sound like yuh a go put in a lot a work, yuh know. That's cool, no, man. Mi well waan pick a cherry, yuh know. And mi feel seh when mi pick a cherry, cherry coulda split inna two, yuh know. Look how yuh all a sweat. Just calm down yuhself. Yeah, man, mi nah eat fi yuh, baby. Mi a tell yuh. Well, mi a listen wah yuh a seh still, yuh know, but mi nuh know how di four baby inna 5 years time go work out. Bwoy, cup a boil up, yuh know, dying fi run over, yuh know. Well, nuh worry yuhself, yuh have mi fi yuhself. Bwoy, only hope so. Yuh see wah mi a seh? Mi a tell yuh, just put in all a yuh faith. Even though wi nuh married yet, yuh feel mi? Dat inna di picture though, right? 'Cause mi nah go give yuh four baby and, no, man, oh God, man. Just so, so, so. No likkle ring, ring, just so, so, so. As yuh give mi first youth, man. That's cool, no, man. Yeah, yuh hear wah yuh a seh, dat was so bad. Yeah, mi a tell yuh, yuh know, man, waan go pon di beach, yuh know, man, pon di ocean side and, yuh know. One a di day dem when wi cool out, 'cause rain a drizzle now. Bwoy, mi a tell yuh, yo, is a bwoy wid a long tail, yuh know. Yuh know seh bwoy have a long tail. Yuh know seh mi a consider, mi a tell yuh something. Mi hear wah yuh a seh now. Yuh see like how yuh go up inna di apple tree a while ago fi mi? Mm-hmm. In yuh Clarks. Yeah. And drizzle rain and all a dat. Mi a consider seh today might be a lucky day, yuh know, today will be. Yuh get nervous? Wah yuh a seh to mi? Wah yuh seh? Because no, man, a drop di drinks drop, man. It mek sense. Yuh bring mi out on a lot a date and mi really a look, mi a seh yuh coulda skid in yuh Clarks. And yuh go all di way up inna di apple tree fi go pick apple fi mi. Might as well mi mek yuh pick my cherry today. I mean, wah yuh seh, what time? Even right now, yuh a talk bout time. Time matters. I mean, man. So, time and place matters. Mi did a think bout round a my place, but it nah go work because my friend pop up anytime. And di last time mi see yuh friend a screech yuh fi round a mi yard, yuh know, mi nah seh nothing still. So wah yuh a seh? So wah happen to your place? Yuh know seh big woman ting round a mi place, man, kinda run out and it ain't really set up so properly, but mi nuh really waan care pon it pon di first date like dat, yuh see mi? Well, yuh a go blow yuh chance. Well, no, man, nothing like dat, man. Yuh know seh mi know a nice place, man. A one likkle villa, but dem nuh really charge much still, but feel like wi coulda go over there. Affordable? Yeah, man, and a mi a pay cost, yuh know. Come on, let's go then. Yeah, man. No problem. Yeah, man, dem have nice pool and stuff like dat round there, yuh see mi? Mi a gwaan wid miself, yuh know. Let mi mek sure tell yuh from now. Bwoy, wi deh a gwaan easy, yuh know. Wah yuh pree? Yeah, man, a gwaan rake up yard as usual. Yuh know my style already, yuh know, man. So wah yuh pree? Yeah, gwaan, hold it. Everything good? Right now, Choppy. Yuh know seh mi a hide from landlord. Mi know weh him live, yuh know. And a hide mi haffi hide him and go in night time, yuh know. God know, every night mi haffi hide him and go in. That's rough fi yuh, man. Choppy, mi a tell yuh. Differently though. A yesterday mi see Falan go do some shopping, yuh know. Him nuh cook. Falan nuh cook, bredda. Falan gone pon di road. She seh when she come back, she cook. Wah yuh mean she nuh cook, bro? Yuh mean seh she cook? So, wah inna house, no biscuit, no juice? Falan gone cook, bredda, 'cause right now mi deh hungry as well, yuh know. Mi a wait pon her fi come back come cook. Yuh know she nah stay long as usual, yuh know. Go on, chill out. All right. Let mi pick up in forward. All right. Yes, ready. like when yuh face look so, yuh know. Face fi look hot and nice, music fi a thump. A nuh yuh look so. No, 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 no bother mi. No, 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 no bother mi. Well, come here. Somebody must jump on yuh car. Come here. Wah gwaan? So like yuh come, yuh nah cook? Mi nah worry cook. Yuh want mi tell mi seh yuh a cook, wah mek yuh nah cook? When him get mango and yam, a mi man mango him tek and yam, mi shoulda steal and run yuh belly. So wicked, man. Fala, mi nah talk bout dat. Yuh a cook or yuh nah cook? 'Cause mi hungry, fala. Mi nah cook, Chop Lord. Yuh nuh see mi nuh feel good. Mi nuh feel good. Yuh see yuh nah cook, fala. Nuh kinda style dat, man. Feel good. What happen? Yuh nuh have two hand and two foot. Yuh born nimble, eh? No. Yuh born nimble? But yuh as a cook. Yuh nuh born wid two hand and two foot, Choppy. Mi seh yuh a cook. Yuh born wid 10 big finger. And yuh deh yah fi mek sure seh mi alright. So yuh mean seh yuh nah cook? 'Cause yuh born wid 10 big finger? Hmm? Eh? No, sir. Can deh a like yuh nuh hear wah mi seh. Mi fly through one ears and go through di other one and continue. Mi nuh feel good and mi a go sleep. Yuh go and go cook. Yuh bigger than mi. Go and go cook. Come to people yard, ask fi work first. Food last. Mi a cook, man. Stop it, nice, man. And him a follow back a yuh fi help yuh nyam out di pot. Try nuh bother gi him my labour. And don't short my food. And mek sure seh mi get. Mi a go sleep and mi a go rest. And mek sure seh mi wake up, my food deh deh, yuh know. Yuh hear wah mi seh? And nuh mek him hide and nyam yuh out. Alright, mi tell yuh something, yuh hear? Alright. Di greatest thing in life weh yuh haffi worry bout is patience. Yuh hear? Patience. Wah, yuh hear? Yeah, man, hold on, no, walk pon a side. Yeah, man, a right over yah so wi a go, yuh know. Right over weh? Right over inna da big pretty lawn over yah so. Over yah so? Yeah, over da guest house so. Yuh see side. Yuh know dem place, sir. Yuh think yuh soft? It's cool, no, man. Cha. But wait. Think over deh so yuh come from? No, sir. Di reason mek I left mi right yah so last night is because come fi a hug first. Look nice though, mi nah lie. Thank you, same to you. Yes. Di reason mek I left mi so last night is because mi nuh waan go inna mood, yuh get mi? So, that's all. Simple thing dat, man. Yuh swell up deh though, mi nah tell no lie. Yuh know seh wi haffi keep it together. Yuh come out. Yuh know, wi go deal wid it already, yuh know. Get it together, mi nah lie. Tell mi wah mi seh again. Yeah, go on, go on, man. Ready. No, I go already, yuh know. Sun all a get hot and waiting anyway. Yuh look nice, mi nah lie, yuh know. Thank you. Seh nice, take care. I mean, if yuh ready, yuh know, seh ready, ready, ready. Oh, dat come along already, yuh know. Yeah, but no, no, mi just keep di game. Hold on, please. Yo, mi general, wah yuh a deal wid? Yuh good? Yeah. Weh yuh father? Mi nuh know, him gone pon di road, him seh him soon come back. Yo, yuh know seh right now wi want one room fi rent inna di day yah. Yuh cyaan call him? Yuh know seh him seh him a come back, so mi gi yuh one. Yeah, do it fast, yeah, man. Yuh know seh mi know him money already, yuh know, so just hold dat. Mek sure yuh gi yuh father him money, yuh know. A which one a room mi fi go? 4. Room 4? Like unu a go mash a work. Likkle bwoy, come out a big people argument. A so dem likkle bwoy a stay, yuh know. Dem likkle and force, hey. Mi a see unu youth, hey. But dis likkle bwoy nuh easy. Hey, bwoy, yuh cyaan manage dem woman, hey. Yuh see type a place weh him a run off. Go on now. Place nice, don't? Ah, bwoy. All about di likkle nice spot, man. Clean and nice, no whole heap a distraction. Yeah, look good, man. Understand? Watch ya. Wah gwaan, Brittany? Mi tell yuh, mi nuh feel seh a buy taxi, yuh. Yo, yuh know seh man multi-talented, Brittany. Play music too and sitten more. A deh pon di beach and sitten and play music too. Yuh see, Pri? Yeah, man. So yuh a charge yuh part though. Yeah, man, just go. Alright, mi a go and play two music, see? Alright. Alright, man, yuh listen to dat one, yeah. Give mi sitten deh. Brittany, Brittany, Brittany. But wait, yo, a so yuh song name? Hold on, man. Just listen what the father, man. Man, wah yuh a do, yuh know, man? Wah yuh a do? Careful, yuh know, man. But what kind a song dat him a play, man? Yeah, man, a seh Brittany. Yo, change dat one deh. Mi nuh waan hear dat one. Di man seh Brittany find a good man finally. A so him seh, mi nuh hear, mi nuh hear, B. God know. Yo, yuh can play. Mi tek one Malta Morrison. Yuh nuh like dat one deh? A want flask. Wi go drink one flask. A want. Yuh nuh like dat one deh? Yeah, man. Yeah, man. Now listen di lines dem still, yuh know. You find a good man. Wow. We like it. Yeah, we like it, man. We like it. Yeah, man. So you better hold on, hold on, 'cause a good man is not easy to find. Time to celebrate, hold on tight. Tell mi, tell yuh. 'Cause it nuh easy. Line up something fi wi, bartender. Nah, nah, nah. Turn round and seh, "Let mi see yuh." Come here, tell us. Yuh a go look good inna yuh. You find a good man. Like seh mi have yuh now still, yuh know. Yuh know, one day. Yuh know what I mean? Invest in everything, yuh know. Be with the future right way. Remember seh wi nuh inna it quite yet, yuh know. Yeah, man, wi still a do it right. Yuh can't seh dat. Yeah, man. Thank you. Yeah, bartender, I mean, give thanks. Like yuh place, yuh know, place clean and nice. Okay, one straw, please. So, yo, when mi call yuh today, how yuh deh a go on with? Well, yuh just stay inside, yuh know. Oh, mi son, father. A gwaan with a thing, man. Mi nah lie. A gwaan with a vibes, man. Yeah, man. Free. Respect, respect, respect. Yeah, respect, respect. Energy up, yuh know? Yes, man. Yuh the next one, yeah. Yeah, man. That's mi tell yuh still. Oh, now yuh be mi personal woman, yuh understand? And Brittany, a go get some. Oh, wait. Wait, what kind of song that one? Yuh know seh a build mi just a build dat one, father. Give mi credit fi dat one. Yuh know what that mean, though? Yuh hear that song? Some of dem must know what I mean, but it never fi go so far. Tough bwoy, yuh know. Yeah, but a smile fi mi, man. Sure. See, date nice and everything good. A want to, man. Very nice. Nah bother with yuh, yuh know. But as mi a seh still, mi a serious, mi a serious, serious, though. Mi like yuh, mi like yuh the way deh. Mi want yuh inna mi life. Ask yuh a question. Yuh can mind mi? What yuh mean, B? Nuh ask that. Alright. Now ask yuh something now. Any wish weh yuh want. Just give mi a wish weh yuh want and tell mi right now. Mi think mi a go need one hairdressing shop. A hairdressing shop? Yeah. Yuh serious about that? If mi never serious, mi nuh mention it to yuh. Alright. So it's either yes or no. Yeah, that can work, but mi waan tell yuh still, because my business, yuh know, how mi do it, mi do every likkle hustling and mi chop di line more while. So, mi did kinda have two house weh mi buy overseas and then kinda get caught up inna di mortgage processing and thing. Mi nah go tell no lie. From mi see yuh, mi can see seh yuh chop line. Yeah, man, because as mi a seh, di houses, dem caught up inna di mortgage system and maybe by 2, 3 weeks, dem clear up and money go deh weh mi can assist yuh in getting yuh dream, yuh understand? Just try stay true to yuh promise, because some a unu man nuh love seh things weh unu nuh mean. No, man, dat a di difference between bwoy and man. Mi a real man, so mi a keep mi promise. And as mi seh, mi like yuh and mi really want yuh inna mi life, so mi nah go play no game, yuh understand? Just make sure. Yuh know what I mean, man. Yuh think alright and safe, man. How do yuh be, man? Alright then. Anyway, what yuh favorite color and thing? Pink. Pink a yuh favorite? Obviously still, 'cause see yuh inna a nice likkle print dress and something, yuh know. Tell us yuh look nice again. So what yuh favorite color? No, mi just have a mix variety of color, yuh know. Mi like green, mi like red, mi like blue. Alright then. Yuh understand? Hold on. Give mi. Yo, hold this. Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you. Thank you very much, Father. I tell you, star. Yeah, see it there. See it there now again. Brittany, Brittany. So, weh yuh a do now? Basically, just go mek a likkle quick spin and circle my block. Show yuh wah gwaan from my end. Wah yuh think about that? Alright, no problem. Man, that one up and easy, yuh know? Alright, let's do it. Blessed love, Brittany. Blessed love. Bartender, mi deal, yuh know. Alright, hold this. If him nuh have no money, Mister Lucky Man. Oh, what kind of song? Yo, kind of song that yuh a sing, man? What kind of song? Yo, bad man, yo. Yuh know what I sing, Father, Father, I just music, Father. I just music. Bad man, yuh know what I sing. Music, Just calm down, man. What? Thanks. Easy, no, man. Yuh see man a sing, just walk when I listen to him, kind of. Babes, know seh InStyle Fashion, my store. Nah lie, yuh know. Want mi and yuh fi go do a makeover. Alright then. Let us see what they have. Yuh mean, man? Can go check it out. Alright. So yuh nuh want nothing? Yeah, man, mi a forward, man. Alright. Yeah, so babes, I like that shirt there. I like Wi-Fi, not your opinion. That yuh seh. Nice. Only thing this I need right now, just some comb up and good to go. Remember seh, yuh know, yuh know fi deal with it, yuh know. The shirt look good, but yuh know what yuh need? Yuh need a tights to wear with it. I wouldn't know, yuh know. Yeah, dem must have tights in there, so. Go and go look one then now. Mi just take it and done. Alright. Come on then now. Like that blue shirt, yuh know. It's a beauty, yuh know. Man, like it. Check out one a dem pants with it. Yeah, fully up to date. The wig, I give it. Everything I give it. Everything up there, right through. That's all I know. Alright, mi friend, wah yuh seh? Much a bill? 3,000. Alright, here yuh know. Just hold this and keep the change. Okay. Yeah. I'm go circle yuh back one at a time. Yuh understand? Alright. Wow. Come on, man. Yeah, come on, go on. Come on, move, sir. Oh. No thing go ahead, yuh know. Yeah. What yuh mean? Come like seh yuh nuh even know fi open yuh own door. Nah, man, a one spin more, man. What yuh talk about? My place kinda hot still, yuh know, so we go. Yeah, so yuh can open that door now, we're gonna have our vibes on the balcony. Yeah. Okay. Get some fresh air, yuh know? Feel the cold breeze, done. Wow. Yeah, man, that's how we deal with it, man. Yuh know, we got it. Just see it nice and thing. Boy, mi a tell yuh. Yuh can. Weh yuh seh a gwaan? Talk to mi now, man. Mi like yuh place, son. Yeah, yuh know what I mean? It really nice. So mi ask yuh a question. Dat one downstairs too? Yo, yuh know di ting go already, man. Wi just a run off di whole ting, man. Oh. Yuh can buy more one suit fi go somewhere next week? Wah yuh mean, man? Can do it, man. Right now, mi have all a ting fi show yuh, yuh know. Soon forward. Gi mi a second. Yeah. Alright. This one can be crushed. Yo. Yo. Yeah, man. Yeah, man. Yo, look yuh finger. Look yuh finger. So yuh a go gwaan now. Yo, Jawati man. Wi a go deh yah so a wait, yuh see, if yuh mek one noise, mi a shoot yuh inna head, yuh hear mi a tell yuh? Yuh hear mi a tell yuh? Yuh haffi act like everything good. Listen to mi a seh, yuh understand wah mi a seh? Yuh understand? Look pon this, look pon this. Yuh nuh come fi kill no money, yuh hear wah mi a seh? If yuh mek one noise, wah mi a do? Yo, listen wah mi a seh. Call out di man now and call him out nicely. And see if yuh work wid wi, wi go steal it. Do wah wi seh fi do now. Wah mi seh fi do? Kesha? A forward deh. Yeah, man. Talk bout mama. Watch it. Di money, dat mi a show yuh. Think yuh think soft. Watch it. Dat mi a show yuh. No joke. Yeah. Full a money, yuh see mi? Wah happen to yuh? Wah gwaan? Yuh look so. Yo, yo. Yo, a who? Wah dis? A bwoy. Yo, gi mi dem. I said, yo, I said to set now. Yo, look inna wall, look inna wall, look inna wall. Oh, yeah. Yo, look inna wall. I'm looking at wall. Yo, shut yuh mouth. Yuh name it. Get yuh money, get yuh money. Brother. Yo, gi mi dis. Yo, lift up, a matter of fact. Lift up. Yo, look yah. Memba yuh nuh see nothing here. Go over. Yo, nuh bother wid di chatting, Skilla. Yuh hear mi a tell yuh? Yo, look yah so. Look pon mi, good bwoy. Yuh nuh memba? Yuh nuh memba yuh nuh mek yuh money, yuh nuh share it right way. Which money yuh a talk about? Yo, carry go in this. Yo, beg unu a chance now, yo. Beg unu a chance, man. Ah! Brittany. Wah mek yuh haffi a shake dung di bed so? Girl, mi waan sleep, yuh know. 'Cause mi nuh know what time yuh come in last night, yuh know. Mi nuh know what time yuh come in. About that. Yuh just squeegee come in and come lie dung a yuh bed so. Yuh see mi a behave so? Brittany, a wah? A wah, Brittany? Last night. So mek yuh face look so? Wah bout last night? Wah bout last night? Wah happen? Di youth, yuh see mi did stop to wid mi friend. Mi did stop a mi friend and di youth, di brown youth did deh wid him, wid her. Same night when mi and tax? Yeah. But wah happen? Last night, mi go a yard. Two man stick him up wid gun. Wid gun? And dem seh mi fi run. So mi run and mi nuh know wah happen to him now. Now mi a hear seh one man dead. But Jesus Christ, so Brittany, him and dem see when yuh run come yah so, dem nuh see when yuh run come yah so? No, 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 seh mi seh fi run, then rush pon mi run go. Jesus Christ, Brittany, wah dis yuh get yuhself inna? Yuh see how mi talk to yuh, Brittany? Yuh see how mi talk to yuh? So a him dem kill? Mi nuh know. Brittany, him and dem woulda after yuh 'cause dem see all yuh face, not because dem tell yuh seh fi run. So wah yuh go do now? Mi nuh know. Mi sorry fi hear dat. Well, at least tax wi get him chance, 'cause mi nuh know why yuh went go put yuhself wid dat deh bwoy and yuh don't know if him a bad man. Mi know seh him a scammer, but. Oh! It a lead from something then, girl. Nuh bother feel seh scamming life a just so. Is either him tek weh di man dem money, him tek weh di man dem client, or something must gwaan. Yuh nuh run in pon man so, Brittany. Look how yuh and Tax when deh gwaan. Look here, girl. Mi nuh really run in, mi just go deh go spend likkle time wid him. Mi seh him must show mi which part him live. That's all. Yuh spend time too fast, yuh get pepper. A pepper yuh get now, cause yuh haffi run come a yuh yard like thief. No, fi seh God no. Yuh know seh yuh better try get and see if yuh can get back to Tax. And I have a great mind tell him, yuh know, a just true mi and yuh a friend, yuh know, Brittany. Mi nah go mek him know wah a gwaan. Yuh hear weh mi a seh, Brittany? Try see if yuh can get back to him, cause girl, yuh just salt. A nuh salt. It coming like yuh bathe inna salt, Brittany. Everywhere yuh turn, Mac a joke yuh. No, sir. Yuh need a bath. So, yuh think mi can call Tax? Yeah, mi feel so. Call him now. Mi know seh him go answer. Just try mek yuh link, girl. Mek yuh link. Do weh yuh a do. Do it now. Bwoy, yuh nuh easy if man never dead, yuh deh talk bout call Tax. Dat di man if yuh a talk bout call Tax a good yute. Hello? Hello? Oh, gwaan, Brittany. Mi deh here, yuh good? Yeah, man, mi good, man. Mi can see yuh. Yuh waan see mi? Yeah, mi waan see yuh. Ah, gwaan. Mi think yuh did done wid di man. No. Okay, alright, well. Mi deh one a my ends, yuh know. If yuh waan see mi, yuh come gi mi a page, yuh see mi? Alright then, mi can come now? Yeah, man, yuh can come now, man. Alright then, mi a come. Alright. Yeah. Come, what, yuh want nothing fi car? No. Gwaan now, hurry up, gwaan. Nuh bother wid di itching thing. Ah, yuh just go and tidy up and clean up di place till yuh come back later. Alright. Fool Liam. Yuh run on pon di man, yuh buy di man big Magnum, yuh get di man fi yuhself wid a likkle distraction. Now yuh gone to Chopper. See it deh, Chopper nearly mek dem chop off yuh head round deh. Yuh can stay deh, mi go and clean up di place, yuh alright. If a never mi, yuh nah end up wid no man. Yuh haffi deh guide yuh. Easy at all, man. Di babes a call, yuh know, call. Tell mi seh wi license yah now, yuh know. Don't listen, man. Think seh mi a go have a man like Tax and mek dem deh man deh get weh outta fi mi, and yuh nuh see how mi hold on pon Tax bredrin tight. Yeah, di phone ring off. I mean, that is it. This look like a babes. Bwoy. Hello? Weh yuh a deal wid, baby? Yuh know seh mi deh here and mi a tidy up di place and a go and fresh up. Eh. Well, yuh nuh want no help fi move di dresser or something round deh? Mind yuh lift up too much heavy weight, yuh know, baby. Mi strong enough wid all dat deh energy deh weh mi get, a double energy mi get, remember. Mi nuh easy fi done. Mi can come gi yuh a link. When, yuh mean now? Now o'clock. No, no, not fi today. Look here. As yuh get something, yuh just waan run come back so fast. Cool, no, man. Memba seh yuh start, yuh just start mi off, yuh know. Yuh journey just start, yuh know. Hey, just cool, man. Mi, look here. Mi nah mek yuh come done out my likkle self. Mi waan have some use fi myself. Mi a tidy up di house and fresh up di place and so, so. One next time wi will link. Definitely not today. So when mi can come link yuh? Mi will call yuh when time mi finish work and wi reason more bout dat. Alright, alright. Nuh worry yuhself. Later then, yeah? Alright, tek care a yuhself, yes. Alright. Alright. Him bredrin Tax a link yah, man. Babes nah go wid nothing. Gi Tax a link. Man, bingo, yuh know. Talk bout, man. Kick back wid mi and mi bredrin. And di first time, don't give dem too much, cause yuh see it, tek him ready fi tek step. Inna a good way, mi like dat still, but right now mi a work. Okay, mi can do a likkle washing and a so, yuh know. nuh go apologize to him, yuh know, because yuh got, yuh don't know what to do, man. Wah gwaan? Oh, yuh reach already? Yeah, man. Oh, come, come here. Chop it later, yuh hear? So, a nuh one taxi him nuh call mi. Yuh seh nuh bother ramp wid mi, yuh know. Up deh mi a go. That's all yuh do. A run back a man weh nuh want yuh. Come like yuh nuh see seh yuh mi. Come like yuh nuh see man nuh want yuh. Yuh blind? Run back a man weh nuh want yuh. Basically, when yuh did call mi other day, mi never quite busy, but mi just seh mi didn't waan see yuh because based on everything weh tek place from di night before. So. Oh, oh, yeah. So dat mean seh, a wah did happen? Yuh find man or wah? No. Oh, oh, okay. Well, dat good seen, man, cause mi deh yah and mi a seh yuh just drop mi so, like, yuh know. No, mi nuh drop yuh. Mi just did need likkle space, that's all. Okay, no problem, man. Kinda hot, yuh know, bust out inna yuh likkle. Yeah, man, mi deh yah a gwaan hold it still, yuh know seh, bwoy, work and a work, so mi seh mi a gwaan gi a chop to yuh yard, but di bwoy, mi nuh used to dem ting yah still, but, yuh know, mi get back used to it, cause yuh know, yuh haffi do something, yuh cyaan mek nothing do yuh, yuh understand? That is true. That is it, yuh know. So, wah yuh waan talk bout? Yuh look all like yuh waan sit down too, yuh know. Let mi get di chair and gi yuh. So, yeah, man, have a seat, man. Have a seat. Brush off. Have a seat. Yeah, man. Yeah, man, so, let's say, big things inna di making fi wi, nuh true? That's right. Follow! A weh yuh deh so, follow? Memba weh dis a gyal a deh. Oi, memba yuh touch mi nuh. Memba yuh touch mi. Mi a hug him up and dat mi a tell yuh. No, don't do that. Look here. Oi, memba yuh touch mi. Oi, man. Oi, mi a nuh hurt. Mi can show yuh text inna my phone. So wait, mi can show yuh. Mi can show yuh text inna my phone. Mi bum, a wah gwaan? Hold on. Call him, call mi. A move, mi nuh move in. Hold on, a wah gwaan? Hold on, a wah, a wah? General, a wah gwaan? Move in. Move in. Hold on, hold on, hold on. General. Yo, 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 yo. Man, yuh get this too, yeah. Man, yuh get this. A wah gwaan? Let mi tell yuh. General, a wah gwaan? Mi nuh waan hurt yuh, yuh know. My work supposed to done now. Yuh see mi like this, huh? Something inna mi head. No. Man, yuh get this, yuh know. Yo, mi a call Shayna. Sitten deh gwaan. Mi a call, yo, mi a call Shayna. Yo. Mi, man, deh, yes, yuh know. I two a dem friend, mi a call her, 'cause mi can't manage. Ah, Jesus, a who dat deh call mi phone now? General, hold on, just hold on. Mi do have mi nails to talk. Mi nuh inna this video, yuh know. Weh yuh back her from before yuh back mi? Mi nah back her. Come out here so. Yeah, stay by my side. Stay by my side. Hello, Shayna. One thing. Falan and Brittany. No, no. Tell, look here, tell Falan seh, Jesus Christ, mi talk to Brittany over. Mi deh come, yuh know. Which part dem deh? Which exactly part dem deh? Bredrin, taxi mi come link up here where dem a war. That boy is mine. Boy, hurry up and come link him right now. Mi deh hurry up and. Alright, mi a come. General, no. There's a reason why I put you in the right one kind of. Yo, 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 see that one and bad up, yo. Yo, easy now, my friend. Yo, leggo off a mi. Yo, leggo off a mi. Alright, yo, calm, calm, calm. Yo, him too strong, you know. Let her go, let her go. Let her go, let her go. Mi nah fight over man, yuh know. But a dis a man yah mi a fight over, girl. Yuh a fight over man weh nuh want yuh, baby girl. Him want mi and mi a move in and him haffi stay mi. Whether him like it, yes or no. Hear wah mi a seh, wah? No, yuh give mi, yuh give mi, okay? Mi a fight fi yuh. When yuh give mi, okay, mi a fight fi yuh. Yeah, unu stay inside, unu stay inside. Unu stay inside, unu stay inside, unu stay inside. Yeah, man, it come like yuh mad over man weh nuh want yuh. Yuh want war mi over man weh don't want yuh. Man weh want mi, yuh don't want, weh nuh want yuh. And mi ever go married and seh I do. I do. And mi a hear mo. Weh yuh a fight mi for? Weh yuh a fight mi for? Yuh see how yuh need? Yuh see how yuh need? And yuh forget it too, yuh know. Yuh see yuh broke off mi fingernail. Nick haffi go pay fi it. Yuh haffi go pay. Nick haffi go pay. Nick haffi go pay. No, look here. Nick haffi go pay fi it. Hold on. Yo, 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 yo. That's cool. That's cool. That's cool. Baby girl. Yuh see dem a Fallon. Alright, hear mi a seh nuh, Fallon. Yuh deserve it. Yeah, bredrin, mi nuh know wah yuh get yuhself. Wah yuh want fi happen now? Alright. Wah yuh want fi happen? Hear mi a seh nuh, man. Yuh see, true, mi nuh, mi nuh. Can yuh pay fi dis, yuh know? Wah yuh want fi pay fi dis, yuh know? Fallon, no, wait, mi nuh want wid no nine finger. Alright, hear mi a seh. Yuh see, true, mi nuh too hot inna a relationship point of view. Yuh know seh if friend a come, it's either rain or shine, and mi still be on time fi yuh. Mi a get some help. 'Cause yuh left mi alone fi think and fi mek decision. But mi a get advice and help. Yuh understand? And friend a come. Hey, girl, and tell her seh yuh bawl, yuh bawl like a rough ball of tears of joy. Come, come, come. Sit down. Come, sit down. Sit down now. Mi nah sit down. Yuh sit down. Let mi chop through deh so. No, no. Yuh see how yuh coulda fight di man dem down deh so, but yuh want come manage mi too. War! Fallon, just cool off, Fallon. Fallon. Why yuh use fi cool mi? Come on wid mi. Come look how yuh do mi clothes. Fallon, it's okay. Britney come like a girl that wants you to sing, calm down. Come on, calm down, man. Everything a mek a happen to mi. Oi, oi, oi! Dem can't see mi so nuh hug up gyal out deh. Yuh think seh mi a fight so hard? Everything. And nuh get yuh. Calm down, man. Mi a deh. Mi a deh good, good now, though. You're so, no, no, wah yuh seh, man? There's light at the end of the tunnel, yuh know, fella. Just cool and relax, man. That's yuh touch her. No, no, touch her. But I love mi. No, no, no. Man, just That's mi stop crying now. I beg you, don't stop. Let me go. No, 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 fella. Hey. All right, all right, all right. Stop calm mi down. Stop calm mi down. Stop calm mi down. Hey. Hey. Stop calm mi down. Yeah. Britney. Master, 'cause mi nuh know wah dis lick deh call mi and tell mi seh, Britney. Britney, a wah gwaan? Wah gwaan, Britney? Wah happen? Wah yuh and Fallon have? She come yah so come see mi and Tax, right? Tax a talk to mi. She walk up now, ready fi war mi fi no reason. Fi simple dat, but after, at di end a di day, Tax never want Fallon, a yuh Tax want. So Britney, exactly. Mi nuh please wid dis fi yuh round here so a fight over man, yuh know, Britney. Yuh know dat though. Fight over man, a she. Everywhere yuh turn yuh salt, Britney. Only thing mi do a defend miself, that's all. Look here, mi nuh inna dis fighting and di whole heap a bag a excitement and dem something deh so. Mi a go find a solution to dis thing because it nuh look good. It nuh look good fi true. Britney, yuh too nice and pretty fi dis. It nuh look good. Hear wah gwaan. Mi a go come up wid one game. Yuh see, wi a go decide, and yuh see when time mi and yuh settle pon dis, mi a go talk to Fallon 'cause she nuh waan see yuh. Mi a go talk to her, and when she agree, then wi go along wid di games. Mi a come out wid some nice, excited games, so yuh better prepare and ready fi it. Yuh hear mi a tell yuh? So yuh haffi go work yuh likkle brain. If a crayfish brain yuh have, yuh better turn in a snapper. Yuh hear mi a tell yuh seh, work yuh brain because yuh haffi win di man. Britney, yuh cyaan seh mi never tell yuh. When yuh seh yuh agree, yuh a work wid whatever spicy games mi a go come up wid. Ready. Okay, so mek sure, Britney, mi nuh waan see yuh round yah so a do dis again. Look here, come on, mek wi go home. Yeah, weh yuh see how dem down yah, dem go home. So weh Tax deh, weh Tax? Yo, mi seh, carry gyal gone. After all a fight, him gone wid Fallon. Him carry her gone. Mi gonna solve dis, come on. 'Cause Boozy and mi and yuh live inna one likkle house. Hey, babes, hold on. So hold on. Yuh go go wid Britney and lef mi stand up right deh so. To all mi blood deh boil. Eh? Sorry bout dat. Sorry bout dat. Yuh hear? Oh God, man. Hey, Britney and her man, man. Later, man. Later. I just see vibes. I see yuh go lef mi stand up still. Later, just see vibes later. Mi haffi go now. Come on, Britney. Yuh haffi just calm down and have yuh head pon yuh body and leave. Chill, chill, you. Britney and her man problem star. Yeah, man, and yuh done know yuh come to di end. It's got to be part 3. Look out fi part 4, yuh done know it a go epic. And watch out now, if yuh never like di video, like it now. And if yuh never share it, share it now. Tell a friend fi tell a friend. Yeah.